Lumbajong konstitusi Karbi ang longrong saramay atumpen tan simum pon amai dapen komiti geseng pon amai mesen pen pacun pon. Hanjang langso PWD asai hemalong ingdeng krini ke SY sim hangetek a leader lon pen katalon pon. Rasinza song atumpen metang asai hemalong nini aparman ningkan esek amai pi mesen pen ke pacun pon. Cek kacu sanvek abang photum pen tong sekot pen perangke mai kang nipon. Siksul Longri along kedo Karbi rong saramay atumpan bisar kinder jiapan KCC atumpen appointment alu pi depen api labang so putak lumbajong konsensi angkang alog do rong asar doan klardak kon chini pa menang ji pupen taralang so along lumbajong konsensi angkang along kedo Karbi anglong rong saramay atumpen chingrum si mai ing nipon. Laso mailong bang paroket hom ra thok skebraket hom rong asar tum chetong dun lapen laso mailong Karbi anglong rong saramay lumbajong komiti stami sengpon lo laso mailong katong dun rong asar tum pen cheton sarpen mai pu har sing rong hang konchun bang men sing bong rum bidisar thon sing rong hang lunsi timung lapen kaprek rong asar tum han sami kaprek arpu pek ponsi labang so mai mesen pen pacun pon wa rula ek bangke mikir hill trek tu harus sur bangke lasa ek samardo so samardo pen 1954 jasing doloi karlitang jasing doloi terang CM ke dosi laso ek bang 1954 ating kan bang den kondela council pen kontar 1954 pen non an 70 years ke council long sipusi do kola laso putak Karbi ang long rong sarmai mate karapen chingwai sing sai pen sinin kanar cap apit 14 July 2021 ani Assam Gazette penang pas tu. Asal pas dah tuan fit non mang CM sar Dr. Tulirang Ronghang alang li nang carab dun penang bor EP pen si non bangke appointment letter ta cu acik lu dak taralong so mata kat pano masih laso non PP du ulang lahai raputak ta kacing bacing sai ta tangan lo bonta rong sar pulun te lombayong konstituensia long ta konstituensia komiti kara komiti mana dak lumbayong pina ate dak jiro hawar ke lumbajong hello lase dak himasar sia kethe lasa dun ke bopong sarlo lasa dun longri sarlo ape bersi lower court ko bangke district kana rong sar court si village court lo sinong ke bangke kemda power chalong lo sila so putak ardak pencing waina tu ar ni sia amai hut ke naim dun di tum tu lase pini arnia bangke kana lumbayong konstituensi komiti kara komiti pini seng pon lo susi aso putak kardak pen kejetan tinggi pansi samai pini tu depan 3695 village ke approve ang elo nasong mong pen 3092 village bang ke appointment letter tok ang elo si 1602 village bang ke terso ne kicok cedo cak masih tok telang nasi lasong mong pen ke nomati ron elo mahamaya ron elo lapen korgan cita ron lo pen langhin ron lo don sri ron lo si aja long bang make dak lumbayong mang ron relang ada ini temasar joni timung MSC sar sudah masih ahok cepat milang ngale mau cimai nang ngale rot cuna tapi pini dana tungla amen nampak cini dah mili milhang mangga mai pulo amen nake harsing long ha mai pulo dah Chunbang mangga alang di bongru masang ho nansing bongru inut chunbang mangga kong chunbang inut bangga chondo sing tok chondo tok bi bangni ini bangke bet bakli sibet nitum ki tokpo kasi nanon pini na kasi tong dun an bangke kadako beta member lo 372 anta dakla sop ta member lo Paikuni ni paikri ke thom ani anarlo por paikri sia por malompent hanjang langso PWD asai hemalong bokasen result committee atumpent patir piponsi Karbi Student and Youth Council engdeng krini mahanga thek ani alira lonpen katalon pon labangso engdeng krini mahanga thek ani katalon pon along bokasen result committee amai pu treson lectapensi mai cheh pem pu pon lapen KSYC BRC konchun bang group sing tok bi ahin pensi mai ke phat alam the lapen alhi dom phan pachini pon tu
la so ingdeng creini mahang thekan ke talon pan along alhiaman pan suripathar consensi VDC chairman Silarson Rongpi KSYC Central Committee dun mahipu Bren Hansi KSYC Central Committee Konchen Bang Jivan B SGB Riso Hansi lapen penangan riso izang atumta chetong dun KSYC asong amoto Nation Building Through Education and Culture Development di ponlo la so teng pen si KSYC Central Committee atum pen sami alhi sarpo VDC chairman Silarson Rongpi lapen KSYC longklembang phubang phiatum riso izang atum phan sami Karbi khai ke sung aputhak jasame pet lokacharli ke ba prang dunan si akenang sot la son thak thak si mithang pindeng sumpot kachirim kaching hon akenang sot puhai hui alam the aputhak si arsik jit pen than chimum pon si ingdeng kreni ke chok SYC mahanga thek arni katalon pon along mesen pen pachun pon KSYC tripi amai along konchun bang jibon be pen pharangke thenu ke jai pon atek educations ahin nat lokacharli ahin nat kangthur ponji aphant nile jongjung akhiadat pen lak isia tangka KSYC Central Committee athum phan kira pajir dunpu pusi lamchak tit pipont sangti hidipen present terang Karbi Longri Abirta tum mathapon laben jongsi non nilitum owe kimi jasemet pet non akai apir thelong nilitum kai kita mathapon ilitum karbia khai jongsi non apora hut bang ke plangi phila pen thekere akhai long jongsi je parje dunji plote ilitum aprangsi ke ilitum logacharli bang tenene de dangji lapen logacharli bang ilitum mangsip nangji pusinili nili kai ka klembong wang bom lang lapen la sondak jasi nili si jame si silong non hedjong nili tum la bangso election dopen nili non an chikloyon pli anwelang nili akimang la si holaso nili election campaign khut si jame la nili chichak nili jong si silong kongchun bang nang mandelo pote nili mithang akhiadat pen jungjung pen nili lag si an labangso education campaign aphan matela literacy matela locharli anat ko sonsi chirok tok ki claim ji phan mapunili legacy donate ji lepu nili kachichak do lasi nili non kiwang ji nona chiklo December first week alom ke nili labangso kachichak pen nili lapu officially nili launch ponpo nili tumching wayalo lasi nili first week abang ke nili mithang jungjung kongchuna hinpen labangso education ke paching thuri phan ke nili legacy la first week alom ke nili CC aphan nili sonjai ponpo pusi nili pinila nalitu media thengno penta nili pangdak ponlo ladak sarajan PWDIB along kepadopon ingdeng kreni Karbi Student and Youth Council amhang thek ladak kita lon pon ladak pini mesen pen pachun pon lo lapen central pen ke bang atum same churu parpik lo ni tum long la pon aporang chipidon pen mesen pen RD dojot pen ang ipidon apot churu parpik lo lang ni tum same lapen pini dang ka chitong don atum pan ans tame churu parpik lo ni aklong pen lang ni tum alapuan apor ke omen same ladak adap pen non pon apor ang ka chipidon te apor lang ni tum same churu parpik lo na sai klempon bomang lalo labang kinang sot lo la non uwi kimia tum pinang an tum rakia hormon ki chotum pinang an dolo pinang anang bat lo asyang bonglom sitame dak hanjang lang so atum pinang an texer resel atum lapen youth atum pinang an chipeng si labang so arakia ki chotum han pinang an kinep la son sitame dolo laso penapi pinang an kang ar thek ponong lo lapen laso api non lason inun bahani lason ako nang kambom lason si thek ponong si laso long sitame nilitum ladak Bokajan Regional Council pen chinglo da hanjang so area council atum same laso kimisen asai along mangke kai kita ka cherap dun ji pan sinilitum dolo lapen cherap dun ji lapen lahaya kambe prang ke bang ji anstame kai kita cherok tok pen lang cari dun ang ji puse nilin dan same pachini pon Luka Charlie Karbi aron parim ke kroya tum labang so pirt hepen chi upon lu butang thi chom reng bi pa dudun long ber ji aphant kachar hepen sini marli tum saideng pon non uwi ki mi atum aphant la hai kachar hepen chenglok lun barim hai hui kach than chi mum pon ji aphant rasin cha chong pum hang thek pon si labang so kachar he lapen lun kan barim stamit than chi mum pon bomlo labang so rasin cha song lan si pang tang pon thu ji aphant kedam tang phai kuni ni phai kri hini arni lapan kri ke thom arni nini apharman dipu lower dela ji birla methanga sai hemalong ninkan esek amai pi paman pon
labang so mai long al hiaman pen KACCM Dr. Turam Ronghang EM Soljo Rongphar EM Amor Singh Tisu MEC Juni Timung MEC Kadom Terangpi MEC Mongbe Rongpi Rasinsa Song Long Klembang Pi Bang Pu lapen konchun bang lapen mai pi pen chenglok ka prek prek man peng dumta chitong dun Rasinsa Song Long ki sungke boya hutume KACC ben kai ke Mr. Kechra Pchu Dunji aphan ki dolo pusi KACCM Dr. Turam Ronghang ben lamchak tipi pon Latini ni dia cia pan huli tum pirte ke plang la so pirte ben ke dam na tum pan kharjong ngapan thir dunji pan kachar he pen lun ki lun pen alang tum pan hu siningang songan ke pon lai ke thon la hayat porom puthi bang ele tum non we ki mi tum han ke than ka apot nilikar bang lo ton mas council hoi pen made tim kar bang long hoi pen namela rasinja asrong tum pan nilitine alang tum pan ninga klong pen senang tumpan ka churo pen ka rompa ji lunang tumpan laben karbelo ton mas council pen iltum pima nang cerap dun nangi laban ke itum nang cerap dun ji na tuma thanang ne laben ke nang tuma kisung along akime sen akame claim along ke tim kar biang long ke kai ke ta nang tuma thanang elo aden culture IM kai ta nang tum long sidoji surjorong phara ke hai na tum chithan chimung no pini pulong de litum nang tum long sidoji lasi nang tumpan labang so rasinsa song phan lanu se pangtang pon thuji phan lapen aprang ke paja pon thuji phan chedon sarpen rasinsa song ki mi mai pi sangpi kasang bp aphan si ingwai pon lapen konchun bang pi sangpi pumila tiron pi aphan si ingwai pon lapen ka prek prek aphan sami arpu che pek pon pusi konchun bang pi pen pachini pon keke kacar he ajutang ke pachang pen ke pache thangje phansi nilitum kam ke klem nilitum ningkan keblong ke klem tang pini penken ningkan kresi asai ke ceng pono lasi nilitum la so asai ke klem ba joine penangan ke karbi la kithi ke jang huke abar sai longlong lasi pini nilitum ar puda ka chelarlo la penke aku rat aphanta aku awareness ke bana sonsi pini nilitum kam klem lo Mane la ang bang sita nilunum chilar lablo sita nona bang ke nilitum apor kitia joini pensi la nei phia phana si nilitum rat phan pachini chotlo angke la angke nilitum ke tok pensi biwet lo mo apor lo te nilitum arpuchi bakko lem kasang bepi aprang masih dulu keceng benda kasang bepi lo non ini aku kang wai sudah kasang bepi lo lalu Singja la suarlo kacar he training ki pipen an parta nilitum edal education ta la dak entrance pon lo athe la kacar he kacar di tum ta tok nang kok mati angke la tum tok thek the amen da tok thek the pulote nilitum akisung lo ko la si edal education ta nilitum la dak bipon kok la so put hekte karbia khe ke pachunji ke pachanji ba bang long rapre pin ke hang he pin pen ilitum nang ji pulote ilitum along ka kreta ke nang so la si non ke bang dia por ke nilitum ka kre training ta pipon po nilitum asong pe lalo tata chuhang de nilitum apro la kisung ge boya lam ti thanun chorlo la lang lian non nilitum ki hang bi nong ke sar surjorong phar la hai seta CM ta wang ji angke kadu bita bang lab lamang ke bang kan kopene ke bisa ke lalo ta mane nalitum ajat le sung posita nilitum long wangon nilitum nang rapu wajar lo lamang Kidamtang paikenu ni paikri hini arni hanjang langso towar krong thom kachi chok along di purut along bogajon hawar se kachi sanvek abang pu made supplier claim bang pu atum jensingt ingti elvin crew diben hanse babu teron na penari songho tumpen pharangki emai ing nipon labang so pharangki emai alang li tumpen kaningje pon labang ke bamboo supplier kum growth associations atum phan ningkang samsi che paklang pon lapen alang li tumpen kaningje pon alam arjupon iksinang sangti dipen present terang Karbi Longri Abirta Kalau jadi sambung lah, masih aprang sampai tahun ada kopi, amen telone makoson, amen telone sampai di tempat collection box, tapi saya ini masih alang tom isi alang tom amen andam tu, alang tom bang, amen kita mati ke lalu
forest amen si itu pan collection en lo tipi pusilang tembang itu pan en bom lo nih lasi ke ini ke forest department ni silang tum amen ke en lo asong men ke lang tum kang asong union dah bilang apa sih ke cuma nak isi union pertama aku kepaklan kami union sing siapang tapi orang tembang itu kan di forest amen zona collection forest entah metode ke forest entah cewang mati itu malang cek akhiri long wang forest department hokbek tentang forest tentang itu lah cek kamu wang lasi lasong bong itu lah Arjun lah, forest sampan Arjun lah, nang tumahin pen, nang tumahan pusat collection bang nang toy mah, itu Arjun tu kali, itu main kali. Komatum si lasan lapusan ki claim lo, ini tumahan Arjun. Forest sam, mana forest hok pel hai, forest sam sini tumahan Arjun, compartment ni si na collection mah, ini tumahan Arjun. Forest department ni si collection le, position tu tanah le, lasan ke forest na claim, itu mungkin lasan hin mungkin tu mungkin pila po ni tempat ke anong napajunuri ajari pula tum press na po press ni ke itu ke thang collection na ya dawe kasi na thang itu mer collection na en bomba itu mak chini ni ke nang so si chini tungdu kasi ni ke concept tentang lasi kama authorize pen ma ni tum la bang chini nai lasi la sobang itu mi chini ke nang so la he lasi la poisa nang ru kopilo la tum receipt lasan na ve ma receipt kedo tebon sedame alang itum hedi ini lapu receipt kedo ji tebon sedame alang itum signature chipi hai aghari number to hai lapu sonya badan si alang itum pia lulu la receipt lang to receipt mane latum ke isi tipi pensi amen pensi latum ing than bom lo hai sitame la so tipi ke aprang nangkang than bang ke latum nat ne pensi tipi wan po latum nang litum ke cek sanvek lo pot si nang litum kopi pisi nang litum nang ningji dumji ma isi a concern lang litum nang enai polo oi tu seng lo nilitum seng ripupe stami alang tum seng det pusitami nilitum han isi cek jo sanvek atum han bang isi a concern bang nang enang ji polo non ke tha concern of pin pensin non ke latum union jo seng lo collection fit lo alang tum non royalty ing thando nili theklong lo la so a lo bang alang tum kleng duning ti kuliga bosi hala dak royalty alo long neli theklong kleng duning ti komar lo ne neli chini ne sitame kleng duning ti amen ben si alang tum royalty in than lo arni